Hiya, Nerys Stevens yn enw i, a dwi'n dysgu cemeg yn Ysgol Mrw Pedr yng Ngheredigion. Mae Ysgol yn cyflwyno pynciau o'r traddodiadol fel gwyddoniaeth a maths ynghyd â pynciau fel seicoleg a electroneg hefyd. Dwi wedi bod yn cyflwyno sesiynau cemeg ys y cychwyn, boed ni yn cyfnod allweddol 4 a cyfnod allweddol 5. Mae'r sesiynau wedi bod yn werthfawr tu hwnt yn cefnogi ein disgyblion i adgyfnerthu cynnwys y cwrs ynghyd â adolygu y cynnwys ar diwedd y cwrs. Dwi wedi defnyddio'r adnoddau mewn amryw o ffyrdd. Dwi wedi defnyddio y sesiynau i adgyfnerthu cynnwys yng ngwersi fy hun, ond hefyd tro bod fi yn absennol, dwi hefyd wedi cael ein disgyblion ni i fynychu'r sesiynau sydd wedi cael eu recordio eisoes.